Nggih, cuaca ring rahinané mangkin, ring rahina Redité mangkin begitu cerah. Niki Sang Hyang Surya masunar galang. Agak terang mangkin. Inggih, Pak Beli Putu Supartika, suksma mawali nika suhu titiang. Inggih, rahajeng semeng aturang titiang majeng ring semeton sareng sami, pamekasnyané ring semeton Suara Saking Bali, nggih. Ring rahina mangkin titiang kajudi pacang ngwacén puisi. Niki puisi kekawian saking Beli Putu Supartika. Sinampura, Beli. Inggih, sadurung titiang lantur, titiang nunas galah abosbos indik nyinahang déwék titiang. Wastan titiang Ida Déwa Nyoman Merta Semara Bawa. Titiang puniki pinaka mahasisya ring jurusan Pendidikan Bahasa Bali miwah Sastra Agama ring Universitas Hindu Negeri Gusti Bagus Sugriwa. Swastiastu, Wayan Antari, Beli Pandé Jati, suhu. Inggih Tu, suksma. Nggih, sané mangkin titiang pacang wacén puisi puniki wénten tiga murda puisi kekawian Beli Putu Supartika, sané kapertama, sané mamurda Lelakut, sané kaping kalih, sané mamurda Puisi Katiba Tekén Langité, tur sané kaping tiga, Mabalih Bali. Nah, niki puisi Mabalih Bali puniki titiang éling pisan. Punika ring warsa, kirang langkung ring warsa 2017 nika kawacén olih Beli Putu Supartika ring aula IHDN. Titiang inget Beli Putu nuju titiang, "Cai taén mabalih Bali?" Ah, nika inget titiang. Itulah yang membuat titiang, wéh, semangat. Nggih, mangda nénten sué, titiang pacang wacén puisi. Lelakut. Lelakut. Wantah wong-wong sané tan manut ring sastra agama, sané nyalanang gawé corah di guminé, mendem keneh béra, manes-manesin gumi, nglarang aji kamomoan, ngaé biuta, ngaénang biur. Lelakut wantah jalan-jalan sané buntu, tan mamutu. Sangkaning sampun telas rebut kutu. Sané mangkin akéh jatma sané kasusu. Duaning tan sida maju, ipun tan mabulu. Sané mangkin nganggoang kita ngoyong di bucu. Kadi rasa nyama braya sané ayu tan pragat suba mamatu. Idup tan madué jalan ngantos dadi. Lelakut Wantah guminé sampun ngahngah, duaning cemarané sané marérod sampun layu. Punyan kayuné sané mabarisan sampun ilang. Tan mamua malih jagaté. Mangkin tuah sisa-sisa di teba sané nénten maguna. Ilang ring gumi dados akasa. Dados buk sané kakeberang angin peteng sané dingin. Mata-mata sané nyesel ngetélang yéh mata kantos tuh ring mua. Nanging sampun ugi nyesel di duri. Lelakut wantah pianak sané druaka ring rerama. Ngangkab-ngangkabang déwék ngaku jujur, ngaku sudih, ngaku sadu. Ring marginé nuturang kaluihan, ngawinang pisagané angob, angun, tur seleg mirengang. Saking muncuk ngantos ka bodas baan nuturang. Kasujatiané nuturang angin tengah lemeng, nekepin bikas jelék. Lelakut wantah sakancan judi sané kagelarang ring pura. Ngawit saking ceki, gimtek, minum, spirit, blok kayu, tajen. Munduang pis pamenangan. Ané menang, kendel ngakak kedék, jumprat-jumprit. Ané kalah, sedih, jengah, kliar-kliet. Ngitungang pipis, baas jakan telah di méja judiné. Ngitungang pipis, anggon mayah SPP pianak di sekolah. Ngitungang pipis, anggon mayah utang tajéné dibi. Ngenehang pipis telah. Ngenehang pipis ané alih ulian keneh. Jani pragat dadi gelah pisaga ulian aluh. Lelakut wantah keneh iri tekén pisaga. Ulian ningalin pisaga mentingtingan. Nyidang ngedusang bungut paon. Keneh, dengki, prikik, kapining arta brana. Sing rungu. Gelayang amah bangkén tuké. Sing rungu anak lénan ané kuangan. Lelakut wantah raos pisuna di marginé. Sané ngawinang jagaté benyah dek-dek likdek. Nyulukang anak sané sayangang. Ngorta ané boya-boya. Kemu mai nuturang kajelian pisaga. Suksma Renés Mulyani, suhu titiang. Sastrawan muda, suksma. Lelakut wantah manusa sané nglarang aji ugig. Nyunjungang kasaktian tindes tinandes ané barak. tan pawaji. Nyatosang musuh di gumi sandikala, nyakitin pisaga sané nénten pelih. Tan ngwetuang rasa angen kapining nyama braya. Sakit malinter, nanang sakit pragat nyama brayané sangsara. Sada misi makenyem silis, di malu ngasih-ngasih, mapi-mapi sedih nangis. Ngetélang yéh mata, tan prasa. Di duri, kedék ngakak kendel, ningalin pisaga sakit ulihan kasakit. Suksma. Mangkin guminé kadi kalumbar Widi. Guminé kaanggén lelakut olih wong-wong sané bantat. Kadi ring sawah nakutin kedis-kedis perit. Manusa tan padosa. Jalan pacang begawé sibuk. Lelaka! Lelakut-lelakut sigug. Jani suba jagaté amah lelakut. Inggih, nika puisi sané kaping kapertama. Suksma majeng Wayan Antari sareng Mbak Renes Mulyani, suhu titiang. Aduh, agak kenyat-kenyatan niki, Dik. Aduh, agak serek. Nggih, sané mangkin pacang lanturang titiang ring murda sané kaping kalih. Punika sané mamurda puisi Katiba Tekén Langité. Ratu sinampura, Sang Hyang Akasa, titiang sinampura dumun. Puisi Katiba Tekén Langité. Eh, langit! Yan iba ngenu ngelah rasa sayang, ngelah ati, diolas iba tuun, suud iba kedék di duur gedénan engkig, mapi-mapi tau, sujatiné iba buta. Eda iba ngaku ningalin, yan iba kondén maan nelikang mata dini. Diolas tingalin panjak guminé. Mapantig di cariké, nyedigang unduk, nunang tengala, mauyak kendut, ngelangi di goté, sakéwala ditu. Ditu panjak guminé ané madasi, ané mapeci, ngedum, ngedum, pipis. Sing ké iba ngelah rasa angen, rasa olas, eh, iba langit. Eh, langit. Ampura. Agak kesalahan teknis dikit. Eh, langit. Né panjak paling nista, paling belog, paling pangkah. Dini di betén ainé. Kasaksiang kasiran angin. Kasaksiang panesé ané morbor. Nulis puisi. Puisi. Indik panjak guminé ané kateteh. Apang makejang nawang. Apang ainé ngerti. Apang bulané resep. Apang makejang planété tau. Apang iba masih nawang, éh, langit. Diolas. Orahang isin puisiné ené. Tekén panjak guminé ané madasi ento. Ané ngedum pipisé ento. Ané motong komisi perjalanané ento. Ané nyidayang klés uli krangkéng buiné. Krana dini jani. Enu ada, seken-seken enu ada. Rikala sidang ia ngundap, ia pules kanti tetehan. Éh, langit! Yan iba enu ngelah rasa sayang, ngelah ati, diolas iba tuun. Suud iba kedék, di duur kedénan engkig. Mapi-mapi tau, sujatiné iba buta. Ada iba ngaku ningalin. Yén iba kondén maan nelikang mata dini. Krana dini enu, ada anak masebeng sadu. Bruak-bruak ngortaang tata susila. Sakéwala tingkahné sing manut sesana. Wayan Joshua, Swastiastu. Inggih, puisi sané kaping kalih sampun kalanturang titiang, mangkin pacang lanturang ring murda puisi sané kaping ungkur, sané mamurda Mabali-bali. Srek. Mabalih-bali. Mabalih-bali sakadi mabalih wayang. Invéstoré dalangné, panguasané, tukang gambel lan blencongé. Ané mabalih tuah tiang, semeton Baliné, tuah wayangné. Ané kaigelang sakita-kita, keneh dalangé. Kagambelang manut tekén keneh tukang gambelé. Gumi Baliné tuah gedebongné, tuah kelirné. Dadi tongos nancebang wayang, dadi tongos ngédéngang lawan. Makejang ané mabalih uli sisi, demen ningalin igelan wayangné. Ia sing nawang ento tuah lawat. Di durin keliré tuah buut. Ditu ada dalang. Dalang ané mengkeb. Ia pongah. Ia nganggon dasi. Makumis jempé, muané cara bikul. Limané iteh ngisiang panguasané. Sambil negel baong, semeton Baliné. Tiang mabalih-bali. Uli tongos tiangé negak. Dini di betén langité di duur tanahé. Tiang ningalin Bali suba karampag. Katugel sakatebih. Kakapling laut karebut. Satondéné katanjang di sisin margané. Mudah-mudah ajiné ngaé pisaga mabok gading motah. Ulap tekén pipis ané meliah. Apang nyidang puasé ngetél di malun warung makan begulingé. Nyidang ngetohin I Sangkur di kalangané. Nglilingang bola adil di jaba purané. Ngentungang pipis di matan kocokan. Ngocok kartu dom lan mantegang gunung di duur méjané. Ngigel sabilang peteng di umah sundelé. Apang payu negak di pos kamblingé masila lémpéh sambil ningehang munyin lagu disko ané nyengsengin kuping lan nglinderang gelas tuak arak bir. Nglebus suli cunguh lan bungut, ngedusang anus. Tanah cariké dini di Bali, genah Déwi Sri Malingga. Suba dadi isin kantong, apang payu jité ngedir negakin mobil. Apang payu jité megamel ninja. Apang batisé tusing gempur, amah semutan yén majalan. Krana di Bali suba lumrah, suba biasa anaké ngadep tanah, ngadep carik, lan ngadep karang. Apang jité manganjel Mercy, lan nyidayang negen titel ketik. Kéto masih basangé bengkang, misi pan kambing, lan tangkah siap di réstoran cepat saji. Lan sabilang peteng, kemu ka umah sundelé tunggang-tungging. Mabali-bali. Yéh, matan tiang ingetang. Membah di pipiné cara ujan sasih kalima kanem. Tangkah tiangé sakit katebek-tebek sungga globalisasi. Awak tiangé benyah latih kacakcak modernisasi. Lan telah katebek jaman réformasi. Tiang nawang jani doné suba ilang, carangé suba ilang, punyanné suba ilang. Kanti akahné masih milu ilang. Krana amah kapak, amah gergaji lan sénsor. Dadi lakar pedeman anget, dadi ukiran maprada. Dadi patung melengis ané katanjang di sisin jalané. Katanjang tekén turisé. Dadi barang antik koléksi di kamar tamu. Yadiastun tuah nawang, yes lan no. Cara mabalih TV ningalin sinétron 3.000. Krana tuturi di jalané tusing ada beneh lan pelih. Suba tusing mabongkol muncuk, Ortané nyerukcuk punyah, ané beneh dadi pelih, ané pelih dadi beneh. Cara di filmé Dueg Mas Siluman, ané jelék mapolés pupur lan maenci dadi pangus. Nekepin muané urug luu, dempel undut lan tain cicing. Mabalih Bali, tuah mabalih truna-truni urakan. Bajang-bajang, truna-truna di margané sambeh kadi buk. Bajang-bajangé macelana bawak ngédéngang paané. Ngendih lan jitné gedé. Sombong ngédéngang bulu, mabaju ketat, ngenahang awakné langsing. Pungsetné daki bengil. Ngédéngang nyonyo gedé, nuutin artis di TV, ané medem bangun makebat pipis. Truna-trunané saling pakedédé lengen. Sénggol dikit, bacok! Gruang-grueng nyikut jalan. Di malun angkul-angkulé ramé-ramé nyodog kadi togog. Tusing ngitung dina lan rahinan gedé. Nglebus cara bungut paon. Nuutin gaya modern, macelana melélés. Ambek gedé, lebihanang kaban. Ngubuh basang bawak, ngidupang tebasan. Nangtang mai, nangtang kemu, mamaten belik, misi barak. Sing nawang urip manyilih. Majalan padidi, masingset cara cicing, jerih mengkeb di selangkangan mémé. Mabalih Bali, lan jani bareng-bareng mabalih anak masiat. Nanging ené boya ja film kungfu. Tusing masih film Rambo. Nanging ené tuah nyama Bali, ané masiat paturu Bali. Marebut wates désa, mait keléwang, natad pentung, saling cakcak ajak nyama Bali. Sing dadi enduk, makenyat-kenyatan, tusing madalem atmané lakar makecos uli awaké yén pelih matingkah. Mabalih Bali, mabalih matan ainé ané suba sing ngenah. Krana di duur sirahé tuah beton matumpang-tumpang. Tegahné ngalahang méru tumpang 11. Sinah suba betarané iri nepukin manusa ané pongah. Juari ngaé tongos medem, negehé numah betara. Pasisi ané orahang luih, ulian ombakné, ulian bias putihné, ulian yéhné ané pulung. Jani suba urub luu. Sinah sing ada buin anaké ané mafoto selfie ditu. Ulian enu ibuk nekep cunguh ngadek bon luu. Sing ada buin tepuk bulé ané mabeha lan macawet. Nyelempang di duur biasé krana ia makena. Ngujang iraga glalang gliting di luuné. Matané suba sipenan luu plastik, sipenan uékan cawet. Né jani dini di Bali, pariwisatané saja éndah, sakéwala makejang tepuk ngéndah. Bukit Gadang koné makeruk anggon vila. Yén bani, tiang ngorahin, tu Gunung Agungé keruk anggon vila. Ratu Betara, titiang matur sisip. Niki samian mangda nyama Baliné éling tekén tingkahné sané ngawinang Baliné uuh. Yén enu ngelah mata, jalan tolih. Yén enu ngelah kuping, jalan dingehang. Yén enu ngelah keneh, jalan makeneh. Yén makejang suba sing ngelah mata, sing ngelah kuping, sing ngelah keneh, pantes suba Baliné benyah kekéné. Yén saja enu ngelah mata, tonguda sing bisa nolih ané luung lan ané jelék, tonguda ngutang luu di tukadé, ngutang luu di pasihé, tonguda pasisiné telah kakapling lan kabangunin réstoran, kabangunin tongos majangkut. Yén saja enu ngelah kuping, tonguda sing dingeh anaké ané nyelékang Bali, ané ngorahang Bali pulau surga bagi sampah. Seken ké enu ngelah kuping? Yén enu ngelah keneh, tongeda marebut wates désa kanti mamati-mati. Tonguda ngaé tongos majangkut negehin pura. Tonguda cariké tusing katanemin padi, sakéwala katanemin beton. Mabalih Bali, mabalih oyagan punyan nyuh. Sambilang naar tuak di sisin jalané. Yén suba punyah, saling sindir, saling jagur, saling cakcak. Suksma Beli Wira Kenzo. Mabalih Bali, sambilang mabalih jogét ngebor. Ngiler ngelier nepukin. Pangibingné jaruh, tukang igelé nyansan bani nyeluk dini nyeluk ditu. Yén dadi tiang matakon, enéké madan jogét jamané jani. Mabalih Bali. Ondén ja jangkep, yén ondén ningalin invéstoré ngamah tanah. Med kén tanah kanti nagih ngapling pasih. Tahura nagih. Apa dot ibané? Lamun kéto, sapisanan jeg adep Baliné. Apang tusing ada anak ané di sisi ngorahang Bali pulau surga. Sakéwala di tengahné bongkang-bongkéng. Luungan jeg dom Baliné ajak keluargané. Moh! Bandingang ngadep saka tebih. Ngaé rakyaté sedih. Uli jani tiang mabesen. Nyén ané makita ngadep tanah, ngadep carik, sing sandang nakutin leluhur. Krana leluhuré suba mati lan tusing lakar muponin apa. Sakéwala ené ingetang, gisiang, gelekang, kenehang, kénkén pianak cucuné kaduriané. Tusing ké ia lakar marebat ulian warisan acolékan. Tusing ké ia lakar ujanan ulian tusing ngelah umah. Krana tanahé suba telah kaadep. Nyén ané mabudi mabalih Bali. Uli jani tiang ngorahin. Eda engsap mabekel sapu tangan utawi tisu. Krana yéh paningalané lakar ngrebes balesan tekén yéh ujan. Inggih, semeton titiang sareng sami, wantah asapunika sané prasida katurang titiang rahina mangkin. Inggih, titiang nunas pangampura banget majeng ring semeton sami ring Suara Saking Bali, yéning ritatkala titiang ngemaktang puisi puniki wénten kapiambeng tur wénten antuk, napi wastané baos titiang sané ten manut, titiang nunas sinampura banget. Tan hana wong swasta anulus, puputang titiang mangkin antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Swasti, Swasti, Swasti Rahayu, Bali Jayate.